Hello, sopite ho nabonchauvin nikho pha. Tuni hi kanao anina pa kum 2 alhinna apen nikho ahin, hinla imacha kasempeh jou hih in, neh le don jong kasem jou pon, hiche a chu api in taona ahin lampi a, maicham kahin sem leu chu hung hi jeng ding ahin, kinei hen lang hile, neh le don jong sem a thempu jong kou katha anom in, hinla kanei jou hih in, neh le don kasemna seh a chu maicham a koi ding joh hi kalung a aum in, maicham hi thupi kasa jo e, neh le don sangin, inei le vang chun henge loi le pai ho jong kou a, thempu jong kou a, neh le don ho jong bol ding chu katha anom e, hinla ineina in ato lou ahin, tua hi api in taona ahin manpi a, chu hung hi jeng ding ahin, apa jong aum hih in, api toh keinin kahin manpi hon ding ahi jeng e. Kipa um in, Pathen lungsetna damsel a naosen birthday te ho, apenna nikho te ho imu thei jal un Pathen thangvahna um hen lang, Pathen umpina achang ichang uvin, kum 2 alhin chan gei damsel a imu thei jal un Pathen avel in thangvahna um hen lang, mabana jong akum ho simto peh a, ahung khanlet peh jing theina dingin Pathen in phattheiboh hen lang. Ama jong Pathen jal in atei mama jeng in tun hin pao jong ajil lai tah ahin, pao doh dih dih jeng tan. Hichan ho, hichan aphah thei ho hi Pathen jal ahin, nitin akichepna te ho a jong Pathen in aven a damsel a apenna nikho te ho imu thei ho jong hi aloupi in, Pathen chu thangvahna ipeh jing kei diu ahin. Mi kikouvin neh le don akisem jou tapon, hijongle neh le don kou, neh le don sem chu athupi pen ahipon, Pathen koma maicham sem hi athupi pen ahi jengin, hijeh chun, Pathen tou ta boi. Hijeh chun api in taona ahin manpi ding ahin, keima Bible chang kahin sim ding, chujou phat le Hroiya pi in taona ahin manpi ding ahi e. Psalm number 127 na chang 3. Pathen tou ta boi, chang 3, chang 5, chang 3 apat chang 5. Ven chate hi Pakai jah kon gou ahi, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahije. Khangdon laija chapate kihing hi galhatpan akhut a thalchang akichoi tobang ahiuve. Aliva thei dimset thalchang kipohpa anunnom ahije. Kelkot phong dunga amelmate toh kihou jongle ajumso joulou diu ahije, ajumso joulou diu ahije. Pathen in thutheng simdoh phattheiboh peh hen lang. Tua hi, Pathen tou ta boi, tua hi, Neneo pipi in taona amanpi ding. Ole. Lon thangi. Habo sim hin, leikhum mang hin, damsel a hin, khu hin, nei hin a. Na kinepna ho hung guilhun thei a, sihna thepna jong ahin neina, Pathen in akhut thenga ahin vopna hin dingin. Keima hatlou pen jong a tu ha. Neo neo pen nikho hin dingin taona hin nei jeng kate. Pa nang ka Pa Pathen, lungsetna le ngailutna dimset he Pa. Chonse kahiuve, khangdong lai kahiuve. Ahivangin nalungset uvin, tuni chan hi damna ho neipeuvin. Hiti jeh chun tuni lha phat jong nakoma thum thei ding le tao thei dinga hinkho le damna kaneiuvin. Hijeh chun nakoma kipa thu kasei, namin kathangvah in ahi. Pakai, nangma katupa Lenhopmang jong hi nangman apen a kipan tuni hi kum 2 alhin channa ahin, anun nakoma maicham sem le kipa thusei hi alungtup ahin. Tichun tuni lha phat hin katupa Haovaisem hi nangman damna pe dingin nakoma kataopeh in ahi. Pakai, a upa ahin, Lenhopmang hin Haovaisem hi anu hi amani dei le ngaina ahi, ji jong anei nom a, hitia chu asanga chetmo khat, hatmo khat toh kisutoh a, nangman hiche chapa hoitah ani napeh in, achapa teni chunga hi lunglhaina ahung hi a, kipana ahung hi a, ama dinga jong akinepna ho ahung guilhun thei ngeina dingin Pakai nangman Lenhomang ahin, Haoboi Sem ahin, damna pe ding in, na koma ka taopi ahin. Khamna thei thilse a nangman leng in lang, chihna lungthim pen lang, damna pen lang, chihna lungthim pen lang, alungset hen ding, angailu ding, nangman hin holpeh in lang chule. Anu hatna in vang imacha chihna le thepna jong nei jou ponte. Nangman mihem ho alungset ding, angailu ding hin holpeh in lang. Chihna thepna jong ahi nei hi lang chule. Anu kinepna jong ha, phung sung uva jong kinepna khat ahung hi, chapang ahung hi thei ngai nan ding ahi. Nangman chonse hi lou te khang lam lai hi jong lang. Hiche ka tute ni hi damna pe a, phattheiboh a, neh le chah ahin, sil le chen ahin, lhasam le gel a ahin, khosung hina ta chu. Inchen pha ahin nei hina, anu jong alungmonna, akipana, alunglhaina, hin subul hih keiya nangman hinkho hi hin neisah diu dei le ngaina in. Tuni lhah phat in ka nao, ka tupa Lenhomang, kum 2 alhinna hin, na koma, anu toh keini, chonse hin ka khang lam lai hin jong lang, maicham kahin sem in, na koma thumna le taona kahin nei hon jong ahin. Nangman phatthei hin bohpeh teitei diuvin, Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Maicham ka sem chai uva chu, apa Mangin, nehthei Mamangin, kei a dinga ka nao Mamang, Hroi a dinga apa Mang, apa Mangin, nehthei hi eihin choipeh uva, maicham ka sem chai uva chu, tua hi ka neh u ahi e. Acha, kipah tah a ka neh u ahi e, apa Mangin nehthei eihin choipeh uva. Api. Mang, ka kipah e. Ka kipah uve, Pa Mang, ka kipah uve, ti ta. Pa Mang, thank you, ti ta. Pa Mang, thank you, ti ta. Mamang kaku. Mamang ahi ti. Api jong hi, an neh bu adu, bu aneh nom behseh ji lou ahi, nisa sat tah ahile. Kipah lheh jenge. Ka kipah uve Mang, Pathen in phatthei naboh hen, natoh nathamna hoa, nasum napai holna hoa, Pathen in na umpi hen, phatthei naboh hen.